Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa maulana Muhammad as-sadiqil masduqil amin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Sadhâjâ para hadirin, para undangan sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Bil akhas yang kita muliakan bersama, Fadilatul Mukarram Kiai Haji Zainal Arifin Jazuli, beliau selaku Mudirul Ma'had Darul Atiq, Tengkina, Proppo, Pamekasan, beserta sadhâjâ dzurriyyah dari almarhum Kiai Haji Jazuli Jauhari, beserta para masyayikh, para alim ulama, para asatidz, para seppo sè berkenan hadir è sa'at malem mangkèn, utamaèpon segenap jajaran kepengurusan pusat bân cabang himpunan alumni bân simpatisan Darul Atiq, Pondok Pesantren Darul Atiq Tengkina sè sanget abdhina amolja'aghi. Para seppo, para tokoh bân pemuka masyarakat, utamaèpon seppo dhisa beserta sadhâjâ perangkatèpon. Para tarètan kaum muslimin muslimat, mustami'in mustami'at sè sanget abdhina amolja'aghi. Alhamdulillah, ta' ghâ'-pegghâ' pojhiyân bân sokkor salalu kaator dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, èsarengngaghi kalabân pojhiyân, salawat bân taslim malar mandhâr salalu tercurah limpahkan dâ' kaharibaan junjungan kita bersama Baginda Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beserta sadhâjâ para keluarga, para sahabat, para umat bân pengikut sampè' arè kiamat. Ngèrèng langkong dhimèn dhân kaulâ bân panjhennengngan padâ nyo'on bân ngarep dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, malar mandhâr acara yang kita gelar bersama è sa'at malem mangkèn, èngghi kènto hauliyah almarhum Kiai Haji Jazuli bân mi'awiyah almarhumah Fadilatul Ammah Nyai Wardah Ridwan, dhâddhi amal ibadah sè samporna ètarèma sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhâddhi jalan-jalan kajembhârân, dhâddhi jalan-jalan kabhungaan, dhâddhi jalan-jalan katèngghiyân pangkat dâ' beliau berdua serta sadhâjâ para masyayikh, para guru, para alim ulama, para bhâlâ, para tatangghâ sè èkennèyat, sareng dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ èpajembhâr kobhurra, ètarèma amal ibadana, ètèkel ghânjhârânna, èpatèngghi pangkaddhâ, salaèn sè kasebbhut malar mandhâr ètoro' bân èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Sapanèka jhughân malar mandhâr barokana kabhâghusân papangghiyân dhân kaulâ bân panjhennengngan è sa'at malem mangkèn dhâddhiyâ jalan-jalan barokah, dhâddhiyâ jalan-jalan kasalameddhân bân kajembhârân dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan sanga' potowan sè ghi' karè omor odi' neng attas dhunnya, ta' ghâ'-pegghâ' patonjhu' bân bimbingan dâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utamaèpon dhân kaulâ bân panjhennengngan èrezzekkè'è semma' dâ' orèng-orèng soleh, èrezzekkè'è abhâreng sareng orèng-orèng soleh, polè odi' neng dhunnya, è alam kobhur, neng arè kiamat, sampè' paghi' salamet sadhâjâ dâ' jalan-jalan sowarghâ. Amin, Allahumma. Para tarètan sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, ngèmodhi latar belakang papangghiyân è malem mangkèn. Background atolès ka'dinto Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta haul dâri ghuru dhân kaulâ bân panjhennengngan Al-Mukarram Kiai Haji Jazuli bân 100 arè rajhi beliau Nyai Wardah Ridwan Khosrowi. Para tarètan sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, duwâ' acara ka'dinto lakar teppa' sareng ponapa sè ampon èatorraghi Ki Abdul Jawad ghellâ' è adâ'. Allah Subhanahu wa Ta'ala makon asokkor dâ' kaulâ bi' sampèyan, makon bhunga dâ' kaulâ bi' sampèyan kalabân duwâ' parkara. "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu." Dhâbuna Ki Jawad ghellâ', dhâbuwâghi Muhammad, omomaghi dâ' ommaddhâ panjhennengngan, dhâbuna Allah. Kalabân duwâ' ka'dinto pakon pabhunga, pakon asokkor. Mon nomor duwâ' kènto, ponapa? Fadlullah bân rahmatta Allah. Paparèng Allah bân rahmatta Allah. Huwa khairum mimma yajma'un. Mon ollè duwâ' ka'dinto, Pa', lebbi bhâghus ètèmbhâng pèssè sè èpol-pakompol kaulâ bi' sampèyan, lebbi bhâghus ètèmbhâng dhunnya sè èbâng-tabâng sampè' ka bunda jân alam. Para mandhâr, ponapa sè èkaollè kaulâ bi' sampèyan è malem mangkèn, bânnè coma kajembhârân è dhunnya bisaos, tapè asambhung kakè sareng para auliya, para ulama, sareng Kanjeng Nabbhi sampè' sowarghâ. Amin. Allahumma. Bânnya' ulama nafsèrèn ponapa sè èmaksod paparèng Allah bân rahmatta Allah. Sè pakon ka bhunga ka'dinto, dhâ' mon kè jawab, ghellâ' bânnya' ulama nafsèrèn. Sala sèttong Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma wa ardhahuma ahsana ridha adhâbuwâghi. Ngomentaren ayat ka'dinto, ponapa sè pakon pabhunga, sokkorèn mon mangghi rahmat bân paparèng Allah, rahmatullah. Ponapa? Fadlullah, ponapa? Abdullah bin Abbas adhâbu, "Fadlullahil ilmu wa rahmatuhu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam." Pabhunga mon ollè duwâ' nèka, ollè èlmo sareng ollè salawat asambhung dâ' Kanjeng Nabbhi. Alhamdulillah, sengaja adhâbu bhunten, ngaholèn Kè Jazuli samangkèn, kaulâ bi' sampèyan asambhung èlmo dâ' beliau. Memperingati Maulid è malem mangkèn, asambhung hubungan kaulâ bi' sampèyan dâ' Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malem mandhâr, barokana Kè Jazuli, barokana para ulama, para masyayikh, syafa'atta Kanjeng Nabbhi, èkaollèyaghi kaulâ bân panjhennengngan sè pothowan. Amin. Allahumma. Mangkana salanjutna kaulâ samangkèn mator adu'a. Kanjeng Nabbhi bân Kè Jazuli, pot. Duwâ' nèka, Pa', ngèrèng rabâdhin sataon sakalèyan. Alhamdulillah, alumni, simpatisan, tetangga sekitar ka'dinto bisa memperingati enga' ka'dinto. Enga' malem mangkèn. Allahumma shalli ala Muhammad. Ghâlânon, para bhâsa bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi Kanjeng Nabbhi kènto lakar ghul-aghulân kaulâ bi' sampèyan paghi' mon arè kèyamat. Ponapa ta' mèreng kabhâr, arè kèyamat kènto 50.000 taon. Khamsin mawatin, è dhâlem 50 terminal. Èdhâk-odhâk kaulâ bi' sampèyan paghi' sareng malaèkat. Èodhâk ka bârâ', ambu è bârâ', èodhâk ka lao', ambu è lao'. Para bhâsa bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, bâdâ mauqif sèttong, anèka ta' afungsi. Sadhâjâ ta' afungsi. Pèssè ta' afungsi, dhunnya ta' afungsi, jabatan lambâ' è dhunnya, encang masyarakat, arowa palèng molja, kalèbun rowa palèng jago, bupati rowa palèng ghântheng, gubernur rowa palèng soghi, rèng soghi rowa sè andi' ghudhâng, palèng molja è kampong kènto, lobâr, lobâr. Bahkan adâ' kèyaè, adâ' bhuju', adâ' rèng wali, adâ' syuhada, bahkan para anbiya sadhâjâ ta' afungsi. Nabbhi ta' mampu bâgi. Sala sèttong terminal dipandhârpan terminal kèyamat. Bilâ? È Padang Mahsyar. Ta' afungsi. Ponapa ta' mèreng kabhâr, manossa kapanasan è Padang Mahsyar, naddhek, ta' ngènom, ta' ngakan, èro-toro' bi' Allah. Ta' èpamatè bi' Allah. Dhâddhi, ommat manossa sampè' bânnya' sè ngoca', "Dinah engko' makè maso' naraka, kor nyèngghâ dhâri Padang Mahsyar, dhâri kapanasan, kalaparan, kaaja." 1000 taon manossa akhèrra arembhâk, ayo rapa nyarè Nabbhi Adam. Rèng arowa nabbhi partama bân para bhâsa bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, 1000 taon dhâbuna Kanjeng Nabbhi, sèttong riwayat kaulâ bi' sampèyan ta' èpaghi' neng kèyamat. Carèta malem mangkèn nèka loppaè paghi'. Samangkèn nèka loppaè. Adâ' enga'. 1000 taon nyarè Nabbhi Adam, Nabbhi Adam. Ala tara ma nahnu fih. Panjhennengngan awwalla nabbhi, awwalla utusan, awwalla manossa sè èbâdhi bi' Allah. Manossa ampon cokop kapanasan, ngèrèng napa? Mator dâ' ka Allah. Dâlem majâwâb Nabbhi Adam, "Nafsi, nafsi." Bâng-sèbâng mon sè dhâggi'. Ko' ta' bisa nyo'onnaghi kakè, "Innallaha yaghdabu hadzal yaum ghadaban lam yaghdab mislahu wa lan yaghdab ba'dahu mislah." Satèya Allah palèng duka, ta' toman duka enga' satèya, bân ta' bhâkal duka polè samalem satèya. Nyarè, nyarè laènna, èntar dâ' ka Nuh. Bi' Nabbhi Adam ètontong dâ' Nabbhi Nuh. Manossa sè kalaparan, kapayan, 1000 taon baru mangghi Nabbhi Nuh. Ternyata dâlem masa mangghi Nabbhi Nuh, "Nafsi, nafsi. La as'alullah illa nafsi." Ta' bisa engko' adu'aaghi kakè manossa, satèya Allah teppa' duka cè' dukana. "Idhabu ila Ibrahim." Ètondhu' ka Nabi Ibrahim. 1000 taon palayarra Nabi Ibrahim. Padâ Nabi Ibrahim angkat tangan. Nabi Adam 1000 taon, Nabi Nuh 1000 taon, Nabi Ibrahim èpangghi bâru 1000 taon. 3000 taon. Nabi Ibrahim ta' mampu noduwaghi dâ' Nabi Musa alaihissalam. Nabi Musa ta' mampu, 1000 taon polè, empa'. Ètondhu' dâ' Nabi Isa, Nabi Isa ta' mampu, 5000. Bi' Nabi Isa ètodhughi dâ' Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bâru Kanjeng Nabi sè èlaporè bi' manossa Kanjeng Nabi, torè manossa ampon kapaya'an kaarjhâ karsa. Torè ponapa mator dâ' ka Allah, dhuli kalobâr kompolan mahsyar kènto, sè orèng sowarghâ malè dhuli dâpa' ka sowarghâ, sè orèng naraka malè dhuli dâpa' ka naraka. Kanjeng Nabi mèreng, "Padulâ, padulâ manossa ka'dinto, jâgâ, sambi beccè' sè rèndhângnga." Abukbuk dâ' dâdâna, "Ana laha, ana laha." Lakar sèngko' satèya tong-sèttong orèng sè mator, sè bisa mator dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma shalli ala Muhammad. 50.000 taon Allah duka. Duka ka nabbhi, ka utusan, ka malaèkat, ka manossa, ka rèng wali, ulama, kabbhi dukana bi' Allah. Adâ' bângal mator. Sè bângal mator, Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi entar dâ' bâbâna aras, pas sojud, sasojudan. Èbhândhing sèttong sojud bi' Kanjeng Nabi. Dukana Allah 50.000 taon ka'dinto lobâr. Sang Kanjeng Nabi asojud, mojhi dâ' ka Allah, mator dâ' ka Allah, mamadhul tèngkana manossa sè kapanasan è mahsyar. Allah langsung lobâr sè duka, adhâbu dâ' Kanjeng Nabi Muhammad, "Ya Muhammad, irfa' ra'sak, wa sal tu'ta, wasyfa' tusyaffa'." Muhammad, torè angka' sèrana panjhennengngan. Napa sè èpènta bi' panjhennengngan? Pahala pusat bhâdhân kaulâ molja'aghi, pasèra sè ètolong bi' panjhennengngan, bi' dhân kaulâ èyèdhing maso' sowarghâ, malar mandhâr teppa' dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin. Allahumma. Ngèrèng pahala pusat bhâdhân kaulâ molja'aghi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awwal makhluk sè èbâdhi kènto nur Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. È pamberrâ'ân hadis Kanjeng Nabi ènyata'aghi, termasuk Al-Hakim At-Tirmidzi bân Imam Hakim Mustadrak, anyata'aghi bahwa Kanjeng Nabi kènto nabbhi sabellum bâdâ langngè' bân bhumè nèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Kanjeng Nabi bânnè kanabbhiyân omor 40, sè paddhâng ka manossa omor 40 èangka' sebagai utusan. Tapè nabbhi pangkat kanabbhiyân èkollè sareng Kanjeng Nabi bahkan sabellum bâdâ langngè' bân bhumè. Kanjeng Nabi adhâbu, "Kuntu indallahi nabiyyan wa Adam la mujandalun fi tinatih." Engko' la èangka' dhâddhi nabbhi bi' Allah lambâ', padahal Nabbhi Adam ghi' enga' na'-ana', ghi' ta' andi' nyabâ. Èbâdhi bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala ghi' ta' samporna Nabbhi Adam, para bu, Allah aghâbây partama. Nèka bânnya' ahli tasawuf adhâbuwâghi, makhluk partama sè èbâdhi bi' Allah, Nur Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nur Kanjeng Nabbhi kènto èbâdhi dâ' adâ'. Maka pan-bârâmpan taon kadhibi' Nur Kanjeng Nabbhi kènto adzikir, awirid, adu'a, asojud, aibâdâ dâ' ka Allah. Para sahabat kaulâ amolja'aghi, Nur Kanjeng Nabbhi kènto dhâri pan-bârâmpan riwayat ahli tasawuf, termasuk Imam As-Suhrawardi, è kitab Mawariful Ma'arif, adhâbuwâghi. Sampon Allah kasokan aghâbây makhluk, aghâbây langngè' bân bhumè, ètengalè, Pak. Nur Kanjeng Nabbhi kènto ètengalè. Pas ojhâng 124.000 kello. Nur Kanjeng Nabbhi kènto ojhâng 124.000 kello. Onèng, napa 124.000 kènto? Ternyata jumlana para anbiya, Nabbhi Adam sampè' Kanjeng Nabbhi 124.000. Jumlana nabbhi. Awwal Nabbhi Adam, akhir Kanjeng Nabbhi. Bânnya' kènto 124.000 nabbhi. 312 dhâri 124.000 kènto èghâbây utusan, andi' ommat, andi' kètab, andi' syarè'at. Dhâri 312 ka'dinto istimewa èsebbhut asmana è Qur'an sabânnya' saghârâ. Èsebbhut asmana sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala è Al-Qur'an. Para tarètan sè bâdâ kaulâ amolja'aghi, ulama ahli tasawuf bânnya' adhâbuwâghi. Lagi jhughân ghâmbhârân bahwa ternyata wali bân ulama, wali bân ulama è setiap generasi, è lem setiap zaman ommat Kanjeng Nabbhi ta' korang dhâri 124.000. Allahumma shalli ala Muhammad. Zaman Kè Sismuni lambâ' sadhunnya nèka wali 124.000. Mereka sèdhâ samangkèn, zaman samangkèn, 124.000. Terros lèbât bârâmpa isara parlona endhurrâ Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sè ampon èbâgi lambâ' sabellum bâdâ langngè' bân bhumè. Sabellum bâdâ langngè' bân bhumè, Allah kènto aghâbây aras è attas. Aras kènto makhluk palèng rajâ è attas langngè' kapèng pètto'. Jhâ' sakèng langngè' sè pètto' bân bhumè sè pètto' èsabâ' neng aras, tadâ' bi' koncong koko èsabâ' neng tengnga lapangan. Para musabbadan kaulâ amolja'aghi, teppa' aghâbây aras, aras nèka aghuli, Pak. Imam Az-Zurqani neng kitab Al-Mawahibul Ladunniyah adhâbuwâghi, aras nèka aghuli, aghuli. Tadâ' ghellem neng, maka bi' Allah ètolès, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, rahmati wasi'at kulla syai'." Nèka sè ètolès, mangkana cè' kar-ingkar mon bâdâ ulama nolès jimat. Polè lambâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala nolès kalèma-kalèma molja untuk maneng-enneng aras. Aras nèka mon aghuli, paghâgghâr ka bâbâ, lobâr bhumè bi' langngè' nèka. Tapè anapa bisa teppet maneng-enneng sampè' samangkèn? Ètolèsèn la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pon, nèka ngatas aras. Yâ, non, kaulâ acarèta, kadhi napa fungsina Kanjeng Nabi Muhammad. Ternyata Kanjeng Nabi Muhammad sè ampon ètolès asmana neng polè lambâ', sebelum bâdâ langngè' bân bhumè, masalamet dâ' orèng-orèng sè lebur dâ' Kanjeng Nabi, macalaka' dâ' orèng-orèng bân makhluk sè ta' lebur dâ' Kanjeng Nabi, mara mandhâr kaulâ bi' sampèyan teppa' dâ' ka ommat sè cinta dâ' Kanjeng Nabi, ollè syafa'at sampè' pagi. Amin, Allahumma. Bâdâ duwâ' pamimpin langngè', sèttong salamet, sèttong calaka'. Sèttong salamet, sèttong calaka'. Pamimpin langngè'. Pasèra? Sèttong malaèkat Iblis, napa malaèkat Jibril, sèttong Azazil. Nèka sèttong malaèkat Jibril dhâddhi pamimpin malaèkat sampè' samangkèn. Tapè bâdâ sèttong makhluk nyamana Azazil. Nèka dhâddhi essèna dâ' kerrèng apoy naraka. Sèra Azazil kènto, sanèka carèta. Lambâ' sabellum bâdâ manossa neng bhumè kènto Allah nyabâ' jin. Jin è bhumè kènto. Padâ bi' kaulâ bi' sampèyan, bâdâ santrè, bâdâ ulama, bâdâ kalèbun, bâdâ polisi. Aèbuwân taon neng-enneng è kènto. Jin. Samponna jin kènto aèbuwân taon, ternyata ta' sukses ajhâlânnaghi aghâmana Allah. Bânnya' sè acar, bânnya' sè mburu pèstè, bânnya' sè maksiat. Maka Allah marènta dâ' malaèkat langngè' pakon, usir jin dâri bhumè. Sabâ' ka tengnga tasè', sabâ' ka nong-ghunong. Pan-bârâmpan pasukan malaèkat marèngè jin sè è dhunnya. Namong Allah pessen, bâdâ bhâjingnga jin kènto nyamana Azazil. Jibril, bhâjingnga jin sè è bâbâ rowa, jhâ' perrangè, ghibâ ka attas langngè'. Ahli musabbadan kaulâ amoljâ'aghi, mangkana jin nèka lambâ' cè'pon ma' ulama tasawuf, ahli tasawuf neng kètab, sè èparèngè malaèkat nèka buru ka-bungka'an. Buru dâ' bâto, buru ka bessè. Mangkana cè' anè bâdâ bâto kadhâng mabârâs rèng sakè'. Rèng-orèng jin. Di selokaken. Yâ, boleh, buat apa? Bekas kuburan jin. Ulama lambâ' sè mburu dâ' ka-bungka'an, jhâ' ulama, pas matè neng ka-bungka'an, nèka kan dhâddhi fosil è dâlem. Dhâddhi bâto. Cè' anè mon bâdâ rèng kampong, la ta' ka-bungka'an mon bâto. Nèka bekas pangèlam jin lambâ' sè pangèlam malaèkat. Mon ta' kowat sè neggu' ghini sè ta' kowat nèka. Nèka, para musabbadan kaulâ amoljâ'aghi. Nèka sè maksod, pon. Totok lekkas bâdâ bhâjingnga jin kènto èsambi bi' malaèkat Jibril. Ka attas. Sèra nèka, Pak, Azazil. Bhâjing kènto èpaghâbây sareng malaèkat langngè'. Èsabâ' neng langngè' pertama. Ternyata mèlo dzikir malaèkat. Adzikir, awirid, pon, kabbhi bâdâ. Ajhâr dâ' èlmo malaèkat neng tingkat langngè'. Sampè' tingkat sè pertama kènto malaèkat èsarè kabbhi wirid, èsarè kabbhi dzikir, èsarè kabbhi ibadah. 1000 taon bâdâ langngè' pertama. Sanna moljâ bi' langngè' pertama, malaèkat langngè' pertama kala wirid Azazil, ana'na jin nèka. Tombu bâng-bâng. Tombu bâng-bâng, ngabbher ka attas nomer duwâ'. Nomer duwâ' èkèdingngaghi wiridda malaèkat, ibadana malaèkat, dzikirra malaèkat, èajhârin kabbhi sampè' èsalèp malaèkat tingkat nomer duwâ'. Tombu bâng-bâng sajân bânnya'. Ka attas, dhâddhi pamimpin tingkat nomer duwâ'. Nomer tello', aibâdâ dâ' Allah. Nyalèp malaèkat sè ibâdâ neng tingkat matello' tèngko' aibâdâ. Dhâddhi pamimpin. Sampè' dhâddhi pamimpin, malaèkat. Neng partama èghâbây pamimpin bi' malaèkat, nomer duwâ' èpimpin malaèkat, nomer tello' èpimpin malaèkat. Terros sampè' ka attas nangèng kapèng pètto', 7000 taon aibâdâ. Lah, sampè' ka attas tèngko' moto bâng-bâng, tadi bâng-bâng malaèkat Jibril. Malaèkat Jibril andi' bârâmpa bâng, Bang? 600 bâng. Ana'na jin nèka andi' 600 bâng. Para' dhâddhi pamimpin malaèkat. Èlangè kapèng pètto'. Tapè ternyata napa? Nèka adzikir, tapè kalau pendek sè dzikir. Adzikir cuma ta' khoso' dâ' ka Allah. Adzikir cuma napa? Cuma kèng abâng ujub. Adzikir cuma ta' ibâdâ dâ' Allah. Mangkana cè' anè, bânnya' orèng dzikir kasoso bânnya'. Palèng kèng niyat kèra terro kabhâr nèka. Nèka padâ orèng jin nèka mon niyat sala. Mangkana mon adzikir, cè' adzikir dhibi', cè' entar dhibi' ka ju'-bhuju'. Aku. Tako' dzikir padâ bi' dzikir sè ka attas ibu. Atapa, cè' atapa dhibi', sala atapa kadhâng ngèrèng terro cewek, gitu. Adâ' jin sètan bânnè malaèkat. Ngèrèng ka attas, ka attas, ka attas, ternyata èghâbây pamimpin malaèkat. Pètto' orèng. Sè nèka, Pak, bâjing jin, sè èkoca' Iblis. Para padâ bi' malaèkat Jibril. Bahkan sèttong riwayat adhâbuwâghi, Iblis nèka toman dhâddhi pètto', dhâddhi bâllu', tingkat tong ètemmo, tingkat duwâ' ètemmo, tingkat tello' èkatèla' bi' malaèkat, tingkat empa' èkatèla'. Sèttong bâkto è bhumè èkatèla' sèttong. Iblis. Nah, cè' anè-anè bâdâ orèng sè bisa dhâddhi empa' neng dhunnya nèka, cè' nèka tako' tajâ'ân Iblis nèka. Nèngghu wiridda, nèngghu syarè'atta, nèngghu bhâjângnga, nèngghu dzikirra. Arep sabâdhân kaulâ ampon yakin karna jin ghellâ' sè èosèr bi' malaèkat sè andi' bâng-bâng buru ka attas. Nèka sè ampon sessat orèng ju'-bhuju'. Sè andi' bâng-bâng buru ka bâto, buru ka tasè', buru ka songay, buru ka tana, buru ka bungkang. Sè andi' bâng-bâng ka attas, la, sè ka attas nèka jin-jin. Sè ka attas nèka sè ampon nènten orèng sè ampon atapan buru kobhur. Kacang gila sampe. Arep sabâdhân kaulâ ampon yakin. Iblis. Ternyata sombong. Sampon Allah bâdhi Nabi Adam, dzikir kènto sombong. Adam ghi' buru dhâddhi, engko' la 70.000 juta taon awirid è dinna', dzikir dinna', engko' mimpin malaèkat, engko' la sojud dâ' ka Adam. Sè kènto Iblis. Ètondhung saakhèr sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè asal bâng-bâng padâ bi' malaèkat Jibril, kakobâsaan padâ bi' malaèkat Jibril, moljâ neng langngè' padâ bi' malaèkat Jibril, tapè gara-gara takabbur neng atèna, ètondhung sampè' dhâddhi pamimpin orèng maso' naraka, malah mandhâr kaulâ bi' sampèyan padâ salameddhâ. Amin. Allahumma. Pon, kalau sabâdhân kaulâ ampon yakin. Napa bhidhâna sè duwâ' nèko? Jhâ' padâ dzikir, padâ wirid, padâ pamimpin malaèkat è attas. Padâ dhâbuna para ulama, malaèkat Jibril asalawat dâ' baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sementara Iblis ta' pernah maca salawat. Allahumma sholli ala Muhammad. Malaèkat Jibril, arep sabâdhân kaulâ amoljâ'aghi, toman tako' matè kafir, malaèkat, toman maksiat bi' Allah, ghi' tako'. Namong bilâ sè pas aman, sarajâ ka attas, ngèngèn, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Padu'a adalah, "Ya Allah, kalabân moljâna Muhammad, jhâ' matè'aghi kafir," dhâbuna malaèkat Jibril. Allah adhâbu dâ' ka malaèkat Jibril, "Jibril, kakè tao dimma jhâ' bâdâ Muhammad?" Allahumma sholli ala Muhammad. Malaèkat Jibril mator, "Ya Allah, tan kaulâ adâ-ngadâ aras è attas, ternyata bâdâ tolèsan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bâdâ asma Muhammad, marèna asmana ajunan Pangèran. Panjhennengngan ta' kèra nyabâ asmana orèng laèn, kecuali orèng laèn ka'dinto dhâddhi makhluk sè palèng moljâ bân èkalèbâri sareng ajunan. Maka tan kaulâ nyo'on dâ' ajunan lèbât moljâna Muhammad, jhâ' matè'aghi kafir tan kaulâ." Maka bi' Allah èdhâbuwâghi, "Tenang, Jibril, kakè nèko èghâbây pamimpin malaèkat." Allahumma sholli ala Muhammad. Malaèkat Jibril andi' salawat, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad." Nèko molaè lambâ'. Kanjeng Nabi ghi' ta' lembi', Kanjeng Nabi ghi' ta' kalowar dâ' alam dhunnya, malaèkat Jibril asalawat dâ' Kanjeng Nabi. Lèbât barokah salawat dâ' baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ibadana dhâggi' wirid Malaikat Jibril, èpasalamet sareng Allah, ètarèma sareng Allah, sampè' Malaikat Jibril dhâddhi pamimpinna malaèkat. Sèttonga, padâ wiridda, padâ dhâggi'na, padâ tapana, sampè' kalowar nama tos bâng-bâng kèya, tapè rokomana salawat dâ' Kanjeng Nabbhi, èpatapèngsong sareng Allah, ètondhung sareng Allah, karna ta' ollè cap-cabbhân barokana Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka ngèrèng, kaulâ bi' sampèyan, Pak. Kanjeng Nabbhi toman mator dâ' ka Malaikat Jibril, "Ya Jibril, atakhafu 'alal khatim?" Jibril, sampèyan toman kobâtèr, tako' matè kafir. Èngghi, kan. Sabellum dhân kaulâ kennal dâ' ka panjhennengngan, dhân kaulâ tako' matè kafir. Tapè sampon, kaulâ onèng, Allah abâli panjhennengngan nabbhi terakhir, utusan terakhir, manossa palèng molja, dhân kaulâ adu'a dâ' Allah lèbât moljana ajunan, mandhâr tatemmo Islam, pas èangka' dhân kaulâ sebagai pemimpinna malaèkat. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka dahsyat salawat. Rèng para muslimin kaulâ amoljâ'aghi, napa polè? Napa polè lakar para ulama, para auliya? Andi' wiridan salawat atosan èbuwân bhâna. Ghâlânon-ghâlânon. Kadhâng bisa nabâng, Pak. Dâ' orèng jhubâ' bisa nabâng. Coba, para muslimin kaulâ amoljâ'aghi, bâdâ orèng lambâ' kan carèta masyhur neng kètab. Bâdâ orèng hajji bi' ana', ajhâlân lambâ' ka Mekkah. Mungkin neng daerah sekitar Mekkah. Neng jhâlân emma' matè. Ternyata emma' matè kè kok buwâng langsung tè. È tengnga jhâlân, wâ'-duwâ'ân bi' emma' tengah alas. Dâri sossa dâri takerjhât ana' kènto, tanyèddhâ, nangès, nangès, tanyèddhâ. Alako apa tang emma'? Alako apa tang emma' bi' matè bâ'-jhubâ', matè è budi, celleng sabâdhân, potton sabâdhân. Kita èbhendhem la potton ka ana'. Akhèrra nangès-nangès kadhibi' è tengnga jhâlân, tanyèddhâ. Sanget tanyèddhâ, amèmpè bâdâ orèng ghânteng. Orèng ghânteng makalowar ghâlubâng. Èsabâ' dâ' ka kalambhina emma' kènto, pas emma' kènto ghânteng, lebbi ghânteng ètèmbhâng ghi' odi'. Sampon nyèngghâ orèng sè ghânteng ghânèka ètegghu' bi' ana' kènto pangrasana mèmpè. Mangkèn jadi mangkat. Ètegghu' orèng pasèra panjhennengngan. Engko' Nabbhina Kakè Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ko' èparèng kabhâr bi' Allah, ghi' bhuru emma' kakè matè jhubâ'. Tapè tao, yâ, emma' kakè ta' toman tèdung kacobâli asalawat ka sèngko' bân arè 1000 kalè. Allahumma shalli ala Muhammad. Emma' kakè makè bangsat, makè bânnya' ma'siyat, tapè sèttong amal istiqomah bân arè, ternyata emma' kakè bân arè ta' toman tèdung makè, la ngantok jâ-kajâ, mon salawat ghi' ta' marè 1000, ghi' ta' tèdung. Arè emma' kakè bân arè, maka bi' Allah pakon tabâng, pakon tabâng, marè matè calaka', èparèngè syafaat bi' sèngko'. Sanjhâghâ emma' ternyata aobâ. Jâghâ è mèmpè kènto aobâ potè ghânteng, ro'om, lebbi potè, lebbi ghânteng ètèmbhâng sabellum odi'. Rèng para muslimin kaulâ amoljâ'aghi, salawat kènto bânnè untuk dhunnya bisaos. Sampè' bahkan dâ' ka matè, cara matè kaulâ bi' sampèyan, neng kobhurân, neng kèyamat bân samacemma. Kanjeng Nabbhi adhâbu, palèng semma' parkir kaulâ bi' sampèyan paghi' neng kèyamat, "Aktsarukum alayya shalatan." Sè palèng bânnya' maca salawat dâ' ka Kanjeng Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rèng para muslimin kaulâ amoljâ'aghi, para ulama bânnya' nartèb salawat kènto. Bâdâ 1000 bân arè, bâdâ 2000 bân arè, 1000 bân arè nèka palèng. Namong sapangkat kaulâ bi' sampèyan, tinggal makè sampè' 1000. Kèng sènga' jhâ' sampè' 24 jam ta' maca salawat sakalè. Bâdâ, Pak, kènto kalampa'an. Saarè samalem ta' wirid salawat sakalè. Bâdâ, Pak? Oh, mon bânnya' kèng ta' abhâjâng, nah. Allahumma shalli ala Muhammad. Tapè luar bhâjâng, kodhu kaulâ bi' sampèyan. Para muslimin kaulâ amoljâ'aghi, jhâ' sampè' apa sè 50. 50 bân. Ngala' salawat dâ' pandâ', sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. 50. Ibnu Baskawan, andi' riwayat, adhâbuwâghi Kanjeng Nabbhi, "Man shalla alayya fi kulli yawmin 50 marrah, shafahtuhu yaumal qiyamah." Sapa orèng sè asalawat dâ' sèngko' 50 bân arè, maka sèngko' sè nèko ta' ana paghi' neng arè kèyamat, ètontona dâ' kalabân sowarghâ. Amin, Allahumma. Apa kèyamat kènto lèbâr lanjhâng, Pak. Ruwet, tako', orèng adâ' abhântaan, nondhu' kabbhi ko'-koko'. Yakin sampèyan atemmo bhuju' toko'? Yakin sama bi' bâgi sesuri? Yakin apangghi Sunan Ampel? Paghi' èator malaèkat kaulâ bi' sampèyan, bâdâ sè abâris, tandheng pas nyarè diri. Ngèrèng kaulâ bi' sampèyan, Malè ta' malarat-malarat nyarè pagghi', malè dhâddhi orèng èpangghi ka adâ' bi' Kanjeng Nabbhi. Sènga' kaulâ mator aslamet, 50 kalè sabbhân arè sabbhân malam. Oh, nèka molaè samangkèn ajhânjhiyân lagghu' shalawat 50 kalè. Mon ta' sempat, nèka sakejjhâ' samennit ta'. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Mon ta' sempat 50, ngarè' cècèr neng bhâjâng. 10 marè sobbhu, 10 marè dhuhur, 10 marè asar, 10 marè maghrib, 10 marè isya. Kèng abhâjâng, pakèng shalawat malolo sè bâdâ lagi. Para bu sabâdhân kaulâ ampon nèka sè. Para bu sabâdhân kaulâ ampon, oh, mon sampè' amonyè, tètep-tètep panjhennengngan. 100, Pak. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Sampè' tit, sampè' amonyè sanèka. Nabi Nabi èdhâbuwâghi, sapa orèng sè shalawat dâ' sèngko' bân arè 100, qadallahu lahu mi'ata hajah, sab'ina fil akhirah wa thalathina fid dunya. Sapa orèng sè shalawat, istiqomah shalawat dâ' sèngko' 100 bân arè, maka bi' Allah èpatèttep hajat 100 hajat, Pak. 70 hajat neng akhèrat paghi', 30 hajat neng dhunnya. Hajat ana', hajat mobil, hajat roma, hajat pèssè, hajat kasèhadhân, hajat kajembhârân. 30 hajat èpatèttep. Kor 100, Pak. 20 marè sobbhu, 20 marè dhuhur, 20 marè asar, 20 marè maghrib, 20 marè isya. Bhâi, Pak, ta' osa èlangghâr. Kaloppaè èlangghâr ghellâ', enga' èmbung bâdhi. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, 20. Ketika hajat, oleh juga ètemmo, èolok, èdhikkènè kaadâ' paghi' neng kiamat, sareng Kanjeng Nabbhi, ètonton ta' èposang langsung ka labângnga sowarghâ, malar mandhâr papadâ dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin. Allahumma. Anèka maulid dhân kaulâ bân panjhennengngan ngèrèng sampun dâ' kèmèt dâlem salawat. Pon. Sè nomer duwâ' matora ka Jazuli bân para ulama secara umum. Sènga', sènga'. Alhamdulillah, alumni simpatisan bâlâ tatangghâ tempat sekitar ka'dinto sangat antusias. Anapa? Para sabâdhân kaulâ amoljâ'aghi adukung acara è sa'at mangkèn. Sènga' sampungan dâ' ulama, matora ulama, sènga' cè' kalangka dâ' ulama. Rèng alèm ka'dinto laèn, Pak. Sapangkat na' kaulâ bi' sampèyan bân rèng alèm, na' kaulâ bi' sampèyan rèng awam biyasa ngèrèng. Jhâ' jhâng-lanjhâng dhâbu dâ' rèng alèm. Nèka samangkèn cè' bânnya' kosong. Kosong, ya. Ulama èmoèn ketan. Sènga', sènga'. Onèng sampèyan, sèra ulama, Pak. Kanjeng Nabi adhâbu, "Al-ulama warasatul anbiya." Ulama kèto ahli waris para nabi. Onèng ahli waris, Pak. Èangghep ana' bi' para anbiya, para ulama. Ra-kèra sampèyan mon andi' na' poto, èca-anca bi' tatangghâ, pegghel napa ta' pegghel? Pegghel. Sampèyan ca-kanca ulama, Kanjeng Nabi sè. Sampèyan nyakè'è ulama, dengki dâ' ulama, alasan ulama, Kanjeng Nabi bân para anbiya ta' tarèma. Sèra anbiya, Nabi Adam sampè' Kanjeng Nabi 140.000 bulân, mosona sampèyan, Pak. Mosona sampèyan, Pak. Kalau orèng-orèng dhâddhi mosona Nabi neng kiamat, orèng sè langka ulama. Al-ulama warasatul anbiya. Dhâddhi Nabi 140.000 bhâkal adebat bi' sampèyan mon sampèyan langka ulama. Ngèrèng para sabâdhân kaulâ amoljâ. Kanjeng Nabi terros adhâbu, "Yuhibbuhum ahlus sama." Ulama kèto èkalèbun makhluk langngè'. Sèra makhluk langngè'? Malaèkat. Sadhâjâ malaèkat pèttong langngè' nèka kalèbun dâ' rèng alèm. Mangkana bâdâ rèng alèm, lo' kodhu toronna kèyaè, Pak, sè koca' rèng alèm, sè ustad, ana' rèng tanè, sè pentèng è dâdâna bâdâ èlmo aghâma, amanfaat dâ' masyarakat, akhlakka bhâghus, nèka sè jhâng-lanjhâng. Sè lo' tarèma Allah, para anbiya bân malaèkat. Onèng malaèkat. Malaèkat partama kènto du kalè bânnya', lebbi bânnya' ètèmbhâng manossa bân jin. Langngè' partama. Langngè' nomer duwâ' kènto pa' kalè bânnya' manossa bân jin. Langngè' nomer tello' bâllung kalè bânnya' manossa bân jin. Anèka bhâkal dhâddhi mosona sampèyan kabbhi. Mon sampèyan nyakè'è para ulama, bâji' ka para ulama, congodhu dâ' para ulama, alasanna para ulama, para anbiya, warasatul anbiya, dhâbu Kanjeng Nabi. Molaè Nabi Adam sampè' Kanjeng Nabi Muhammad, 124.000 lebbi bhâkal bâji' ka panjhennengngan. Pak, naudzubillah, naudzubillah. Mon la èkamoso Nabi neng arè kiamat, bhuju' kèya masih nganti sè. Bhuju' Tompang. Sunan Ampel. Wali Songo. Nabi ta' endâ' ka sampèyan. Dhâbuna para ulama, Imam Ibnu Hajar Asqalani adhâbuwâghi, "Paghi' sè tondhung dâ'-adâ', Or santrè nangka ka ghuru. Bi' Kanjeng Nabbhi nyèngghâ kakè bânnè tang ommat. Mon Kanjeng Nabbhi la ta' endâ', Wali Songo ta' kèra endâ' ghulâ bi' sampèyan. Bhuju' ghulâ bi' sampèyan ta' kèra endâ'. Ulama ghulâ bi' sampèyan ta' kèra endâ'. Mungkin nèrèng toro' sè para ulama, para ghuru sè ampon berjasa dâ' ghulâ bi' sampèyan, nèrèng hormat, kèngèng, bân saterrossa, marè ghulâ bi' sampèyan asampong dâ' para ulama, asampong dâ' para ambiya, asampong ètolongè malaèkat ka tong langngè' paghi', lancar maso' sowarghâ sana' kodhon. Amin. Allahumma amin. Dâlon para ulama, olè. Dhâbuna Nabbhi, "Wa tastaghfiru lahul hitan idza matu ila yaumil qiyamah." Kè Jazuli kèto ghân pasèdhâna, jhuko' sè tasè' bâbâ langngè', istighfar untuk beliau, atahlil untuk beliau, adu'a untuk beliau, ta' ghâ'-pegghâ' sampè' kiamat. Ta' osa atahlil na' potona, ta' osa atahlil santrèna, jhuko' èpatahlil. Allahumma sholli ala Muhammad. Nabbhi adhâbu, "Idza matu ila yaumil qiyamah." Orèng alim sè paddhâng pondhughâ, sè paddhâng madrasana, sè ajhuwâghi èlmo, ghân sèdhâ kèto abdhina kadhikkèr. Ya Allah, sapora'aghi Kè Jazuli. Ya Allah, patèngghi pangkat Kè Jazuli. Bân arè bân malem. Ghân jhuko' sè tasè' bâbâ langngè' nèka pon ta' bi' ka. Mangkana entar dâ' kobhurân ulama nèka bânnèyan bi' kobhurân biyasa. Anapa? Èsso ollè barokah istighfar hadzal qabr. Istighfar malaèkat ta' kassa, istighfar jhuko' ta' kassa, istighfar kaju bâto ta' kassa. Laèn du'a orèng-orèng mukmin sè bâbâ langngè'. Para ulama, al-auliya, wa syuhada, laèn sè ètahlilè nga' malem mangkèn, ècapo' sadhâjâ. Mangkana orèng entar ziarah dâ' kobhur orèng alim, nèka entar dâ' ka sakebbunan, èpanggil pangkebbunan sowarghâ. Kenceng nanti entar dâ' kobhur Ju' Lampa. Kenceng nanti entar dâ' kobhur Mbah Jazuli. Kenceng nanti entar dâ' Sunan Ampel. Anapa? Karena kessa makam sè èghâgghârin, dhikkèr jhuko', dhikkèr hèwan, dhikkèr kaju, dhikkèr bâto. Nèka para ulama, moljâna ajunanèpon Allah, ngèrèng sapangkat nga' kaulâ bi' sampèyan, nyo'on dâ' ka Allah malem mandhâr, tettep èpasantrèna. Asampong dâ' Kanjeng Nabbhi, ollè syafaat barokahna para auliya. Amin. Allahumma. Oh, ini kedua pembahasan Kanjeng Nabbhi dalam rangka Maulid, ahwal tentang ulama, kaulâ bi' sampèyan, para bhâdhân kaulâ amolja'aghi, dâ' kenapa? Dâ' ka Kè Jazuli. Tong, kaulâ abâliyâ, sè marduwâ kèto, ghellâ' sè adâ'ân tentang Maulid abâli salawat. Tentang ulama, dan kaulâ abâliyâ sèttong. Mon entar dâ' kobhur ulama, sèttong. Ulama bânnè adhâbuwâghi, cè' kaloppaèn sorat Alhakumut Takasur. Nèka bânnya' ta' ngamallaghi. Sè biyasa Yasin, biyasa kan, Pak? Yasin, Qul Hu, Ayatul Kursi, nèka biyasa. Tong, ulama itu, Pak. Nèka bânnya' ta' onèng. Kaulâ samangkèn du kalè sè kalowar kèto. Samangkèn tamaso' du kalè. Kapan maos Alhakumut Takasur? Kenapa Alhakumut Takasur kènto? Dhâbuna Kanjeng Nabbhi nèng hadis, ghânjhârânna padâ bi' maca Qur'an 1000 ayat. Sèttong sorat kènto ghânjhârânna padâ bi' 1000 ayat. Mon èbâca dâ' kobhurân, kobhurân kènto bhâkal abâlâ sampèyan paghi' marè kèya. Allahumma sholli ala Muhammad. Sampèyan ngèrèng maca Fatihah, maca Yasin, pas cè' kaloppaèn Alhakumut Takasur dâ' Bhuju' Tampar, otabâ dâ' kastang Kè Jazuli, terro ngeddhu. Nèka paghi' Bhuju' Tampar bi' Kè Jazuli sè èbâca kènto bhâkal abâlâ panjhennengngan mon panjhennengngan kok salamet neng arè kiamat. Allahumma sholli ala Muhammad. Nèka la ollè dhân kaulâ untuk sampon dâ' para ulama. Sampon dâ' Kanjeng Nabbhi cè' kaloppaèn, salawat 50 atau 100 bân arè, sampon dâ' para ulama, sènga' mon ngusus atau entar dâ' kobhur para ulama, cè' kaloppaèn sorat Alhakumut Takasur. Dhâbuna para ulama ahli tasawuf, sapa orèng sè ngèrèm Alhakumut Takasur dâ' ka ahli kobhur, maka ahli kobhur kènto bhâkal abâlâ sampèyan. Nyo'onnaghi sampèyan, ausulaghi paghi' dâ' ka Allah, "Ya Allah, nèka marè maca Alhakumut Takasur lambâ' dâ' dhân kaulâ, Pangèran." Jhâ' maso'aghi dâ' naraka. Lah nèka mangkèn mon pas ternyata sè èbâca Bhuju' Tampar, Bhuju' Tampar sè abâlâ kaulâ bi' sampèyan. Mon èbâca dâ' ka Sunan Ampel, Sunan Ampel sè bhâkal masalamet kaulâ bi' sampèyan. Mon èmaos dâ' Kè Jazuli, Kè Jazuli paghi' sè ngakowa santrè dâ' kaulâ bi' sampèyan, para mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin. Allahumma. Oh, nèka maulid bân hol. Arapa sè matolo ngèrèng kaulâ bi' sampèyan, nyo'on dâ' ka Allah malar mandhâr kegiatan è malem mangkèn ka'dinto abâli sè bhâghus dhunnya akhèr. Ghâlânon, ghâlânon saporana, Pak. Pangèran kènto andi' peraturan jelas. Jelas. Ada bi' jelas, ya, pelajaran è sekolah. Tong tambah sèttong sama dengan kabbhi. Neng SD duwâ' hasil. Neng SMP jhughân duwâ'. Neng SMA jhughân duwâ'. Sang kuliah na'-kana' sekolah tèngghi attas, pagghun sèttong tambah sèttong sama dengan duwâ'. Bânnè sang sekolah, sekolah, Pak, sama dengan 10, kan? Pagghun, Bu? Jelas kabbhi orèng kènto. Dhâddhi sudah Allah di pagghun jelas. Sè mondhuk onèng, sè ta' mondhuk onèng, sè semma' dâ' ulama onèng, sè ta' semma' dâ' ulama onèng. Napa? Ulama èdhâbuwâghi, "Al-jaza' min jinsil amal." Bâles Allah kènto tergantung lako kaulâ bi' sampèyan. Onèng kabbhi. Sè nolong orèng bhâkal èbâles ètolong bi' orèng laèn. Sè ngellos orèng bhâkal èellosa, sè mokol bhâkal ètopola, sè nyantap bhâkal ècantapa. Kabbhi nèka, Pak. Sadar apa bhunten, sadhâjâ kalakowan mestè èbâles bi' Allah dhunnya akhèrat. Sampèyan dengki ka orèng, bhâkal bâdâ dengki lagi ka sampèyan. Sampèyan apèsowan 10 kalèma ka orèng, bhâkal bâdâ orèng apèsowan ka sampèyan persis 10 kalèma. Nèka pon peraturan dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kabbhi, mon ètelusuri dhâbuna Allah neng Qur'an, ètelusuri dhâbuna Kanjeng Nabi neng hadis, ètelusuri dhâbuna ulama neng kètab, kèra nèka. Sè ngobi' ètobi', sè nyantap èsantap, sè ngellos èellos. Bahkan odi' matè, sè mèkol bhâkal èpèkol, sè mandi mayyit bhâkal èpandi'i, sè mendem mayyit bhâkal èpendem, sè abhâjângi mayyit bhâkal èbhâjângaghi. Sanèka kabbhi. Nèka pon sunnah. Napa peraturan dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coba, coba. Bâdâ Ibnu Sirin, sèttong ulama nèka soghi. Andi' pabrik minyak, bân andi' kapal. Kapal minyak. Akhèrra para bu, 80 kapal ngèrèm jhâ' sakèng kènto di Malaysia. Dâteng di Malaysia, di Indonesia. 10 kapal. Ternyata sala sèttong kapal minyak kènto bâdâ bâteng tèkos, ghâghâl, ta' ètampi. Napa kapal nomer sèttong, napa kapal nomer duwâ', napa kapal nomer tello', napa kapal nomer empa', ta' ètampi. Karna sè andi' kènto alèm, mator sampèyan, "Kèyaè, kapal panjhennengngan 10 kapal sè bânnya' kènto bâdâ bâteng sèttong ta' ètampi." Èbuwâng tapè kaloppaèn. Sadhâjâ pegawai kaloppaèn, napa kapal nomer duwâ', bâli kapal nomer tello'. Makè bâkto bi' kèyaè, buwâng kabbhi. Buwâng kabbhi minyak. Mon ta' èpangghi kemma sè najis, buwâng, buwâng. Santrèna mator, "Adhu, Kèyaè, lambâ' bâri' dumalem panjhennengngan toman rogi, kèng ta' toman rogi la samangkèn. Mon samangkèn nèka bangkrut panjhennengngan. 10 kapal adâ'. Mostè mèskèn panjhennengngan." Pokokna Ibnu Sirin, torot dinna' ta' arapa. Engko' anantè' ini 40 taon. Ko' lambâ' ollè 40 taon, toman coma tang-tangghâ. Èrèng mèskèn. Satèya engko' mèskèn, ya. 40 taon. Mostè bâlis. Ngèrèng kan kaulâ bân panjhennengngan, para kasempadhân kaulâ amoljâ'aghi, coba carèta. Sè èbâlis neng dhunnya, tuh, Nabi Ibrahim alaihissalam bân mosona Namrud. Para kasempadhân kaulâ amoljâ'aghi, orèng sè toman dhâddhi rajâ sadhunnya kènto empa'. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Musliman wa kafiran." Rèng duwâ' Islam, duwâ' kafir. Nèka toman dhâddhi rajâ, presiden sadhunnya. Ammal musliman fa Sulaiman wa Dzulqarnain. Sè toman dhâddhi rato sadhunnya, Nabi Sulaiman bân sèttong orèng wali sè ècarèta'aghi bi' Allah neng surat Kahfi, Iskandar Dzulqarnain. Ammal kafiran fa Namrud wa Bukhtanasar. Sè kafir duwâ' toman dhâddhi rajâ sadhunnya ka'dinto, Namrud mosona Nabi Ibrahim bân Bukhtanasar mosona Nabi Sulaiman. Nèka para kasempadhân kaulâ amoljâ'aghi. Pon, Nabi Ibrahim ka'dinto amoso dâ' Namrud. Dhanon, lambâ' karna Nabi Ibrahim mabhâsa artèna Rato Namrud, akhèrra ètangkep Nabi Ibrahim. Ètangkep, èngompolaghi kaju kerrèng bânnya'. Di pan-bârâmpan negeri nèka ngompollaghi kaju sampè' polowan meter ka attas. Èobbhâr Nabi Ibrahim. Pon, para kasempadhân kaulâ amoljâ'aghi, sè èobbhâr ngalarat sè semma' ka apoy. Sè èobbhârraghi, dhâri panas. Karna apoy kènto polowan meter ka attas, ta' matè sampè' saminggu. Dhâri bânnya' kaju sè ètoko'. Akhèr ta' bisa èobbhârraghi, Iblis nyamar dhâddhi manossa, entar dâ' ka Namrud. "Namrud, ghâmpang mon ngobbhâr Ibrahim, la pental di Jhâbâ. Apa ngala'aghi karèt, pa' pental. Pental." Pon, sampon Nabi Ibrahim maso' ka apoy, Allah parèng ilham dâ' apoy. "Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Apoy, jhâ' panas kakè dâ' Ibrahim, pacellep bân dhâddhi kasalameddhân dâ' Ibrahim. Dhâbuna para ulama, è bâkto Allah adhâbu dâ' apoy Nabi Ibrahim ka'dinto, sadhunnya cellep kabbhi. Bâkto ka'dinto apoy sadhunnya adâ' sè panas, cellep kabbhi. Mèlong dhâbuna Allah dâ' ka, padahal sè èdhâbuwi napa? Apoy Nabi Ibrahim malolo. Tapè apoy dhâri tako' dâ' Allah, dhâbuna para ulama, Ibnu Katsir toman nyinggung masalah ka'dinto, sadhunnya adâ' apoy panas teppa'. Pon, para kasempadhân kaulâ amoljâ'aghi, dhâbuna Kanjeng Nabi, Nabi Ibrahim kènto ètambâ'aghi dâ' apoy è bângkèngnga. È bângkèng. Bângkèng pas terros èontallaghi. Bellum kakon. Kanjeng Nabi adhâbu, "Awwalu man kusiya yaumal qiyamah Ibrahimul Khalil." Paghi' èbâles bi' Allah, sè èbhântengngè bi' lako kafir, karna ajuwâghi aghâma Islam, èobbhâr dâlem kabâdâ'ânna bângka, èbâles bi' Allah, paghi' awwal orèng sè èkalambhiyân bi' Allah neng kèyamat, Nabi Ibrahimul Khalil. Allahumma shalli ala Muhammad. Èpanggil bi' Allah, èsabâ' neng kanan aras, pamarènta malaèkat, pakalowar sadhâjâ bâdâna kalambhi neng sowarghâ, tabâllaghi ka Ibrahim, kemma sè èangghuy. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka al-jaza' min jinsil amal. Karna Nabi Ibrahim lambâ' ajuwâghi Islam èbhântengngè, èbâles sesuai kalabân ka'dinto, awwal orèng sè èkalambhiyân bi' Allah paghi' neng arè kèyamat, Nabi Ibrahim. Coba entar ka moso Pak Namrud. Namrud ka'dinto parlo sebbhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, awwal orèng nyembâ Iblis. Lambâ' manossa ta' nyembâ ka sètan, ta' kèra toro' ka sètan. Ghân bilâ manossa ngarang bâdâ nyembâ ka Iblis ka sètan, ghân Namrud nèko. Sèra Namrud, ana' zina lakè' binè', èzinaè lakè' binè' satarètanan, azina teppa'na dâteng haid. Kaka' alè' azina teppa'na haid sè binè', pas ngandung dhâddhi Namrud. Moso Nabi Ibrahim, ngako Pangèran, odi' bârâmpa? 800 taon. 400 taon ka'dinto zalim dâ' ka ra'yat sadhunnya kènto. Mon bâdâ ta' atoro' èpatè'è lakèna, èpatè'è binèna, sampè' ka bhâjingnga. 400 taon. Ollè 400 taon bi' Allah èparèngè bâlâ. Èbâles dengkina kènto. Napa? Èmaso'è ngè'è panèro. Oh, sè roda kothak èkaodi' bi' Allah. Ngèkkè' dâ' otak kènto. Dâri sakè' cèthagghâ sè bâdâ ngè'è odi' neng otakka, kadhâng pakon pejabat, pakon pegawai, pakon napa panglima, pakon tokol cèthagghâ kalabân panèng. Kadhâng ngala' sandal, tokol bi' sandal. Nèka bâles orèng takabbur. Bârâmpa sè sakè' enga' ka'dinto? 400 taon. Dengki dâ' manossa 400 taon, 400 taon èbâles panyakèt ka'dinto sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-jaza' min jinsil amal. Bâlessan sesuai kalabân amal. Sè nokol pa' kalè, bhâkal ètokol pa' kalè. Sadar dong, teman. Sè ngoco dâ' orèng 10 kalè, bhâkal ngoco-ngoco 10 kalè. Pon, kadhâng bâlessa Pangèran kènto mon orèng salamet, na' potong sè teppa'. Ngèrèng, jhâ' ghi' dengki dâ' bâlâ tang. Jhâ' ghi' canggi dâ' bâlâ tang. Mon na' potong salamet, kompoy. Mon kompoy sampèyan, Pak, mostè èbâles. Nah, lambâ' bâdâ rèng wali, Pak, neng attas ghunong. Neng attas ghunong. È bâbâ kènto kampong bâdâ sombher. Rèng wali kènto awirid adikkèr kadhibi' neng attas ghunong. Ajhâlling dâ' orèng kampong sè è sabâ, sè è pasar. Bâdâ sombher neng kampong, kan. Akhèr sèttong bâkto rèng wali kènto ghi' lagghu ngatèla' orèng awudu' è kampong. Dâ' sombher kènto. Ternyata nyambi pèssè bân emmas. Neng tèngkèng kènè' bânnya'. Awudu', marè awudu', mangkat, kaloppaè pèssè. Pèssèna kaloppaè. Akhèrra dâteng orèng marduwâ. Awudu', ternyata mon pèssè bânnya'. Atolè kanan, tolè katèr, tolè kanan, adâ' orèng sambi nèko, orèng sè marduwâ. Akhèrra dâteng orèng martello' awudu'. Pas sè andi' dâteng. Sè andi' dâteng, ghellâ' dinna' bâdâ tang pèssè, kakè sè ngèco'. Enjâ', engko' kan tadâ' tang pèssè sama sakalè. Bânnè engko' sè ngala', engko' kan ngala' karna tadâ' pèssè. Èghibâ sèra pèssè, èghibâ orèng marduwâ. Sè martello' kali engko' ngala', èco'. Coco èpatè panyèng. Rèng wali kènto aghulâ. Ya Allah, dâ' remma nèka mènta nèka. Orèng ta' andi' sala èpatè. Sè ngèco' nyèngghâ marduwâ. Sè masèttong matèna sè martello'. Dâ' remma nèka mènta. Èpokol bi' Allah. Jhâ' ngaremma rèng wali. Ajâ tang peraturan nèko. Kakè tao, yâ. Sè èpatè kèya lambâ' emban matè orèng. Sè ngèco' ghellâ' lambâ' toman èkèco' emban, èkèco' emmas bânnya' ngajhi. Sè kaèlangan kèya lambâ' toman ngèco' andi' tatangghâ persis sè kan. Èbâlissaghi ka kompoy nèko. Allahumma sholli ala. Ngèrèng para bhâdhân kaulâ amalki al-jaza' min jinsil amal. Maka nambâi polè dâ' pembahasan ngèrèng nyo'on. Kaulâ bi' sampèyan samangkèn ngamalaghi, asampong dâ' Kanjeng Nabbhi, asampong dâ' para auliya, asampong dâ' para ghuru, para masyayikh, mandhâr èbâlessa dhunnya akhèrat, na' poto kaulâ bi' sampèyan ollè barokahna para ulama, ollè barokahna para auliya, ollè syafaat Kanjeng Nabbhi, dhâddhi orèng soleh, semma' ka orèng soleh, molaè dhunnya sampè' paghi' neng akhèrat. Amin. Allahumma. Pon, mangkana para bhâsa terakhir, Kaulâ ghi' ma'lè, tello aghi', Pak. Tello aghi'. Sènga' nèka bâdâ bâlessan sèttong kalè sèttong sama dengan persis, tello, bâdâ. Imam Az-Zahabi neng kètab adhâbuwâghi, "Man aslaha sariratahu, aslahallahu alaniyatah." Nèka sèttong kalè sèttong sama dengan dua, persis mostè, Pak. Sapa orèng sè mabhâghus dâdâna, bhâkal bhâghus lowarra. Ngèrèng kaulâ bi' sampèyan para kasempadhân kaulâ amanjâghi atè nèka. Sènga' atè kènto panilai Pangèran pertama. Jhâ' ghi-dengghi, jhâ' sat-asat, jhâ' jhi'-bâjhi'. Allah sebelum abâdhân kaulâ bi' sampèyan, ènilai atèna ghâllu, bâdâ ènilai kalambhina, bâdâ ènilai jabâdhâ, bâdâ ènilai na' potona sèra. Sèrèng atèna adâ' ma'siyat, adâ' bhârâng sè èdhukana Allah, nèka bâdhân sè ètarèma. Sebelum apasa Allah, bânnè anilai pottrana kèyaè, pottrana ulama, pottrana wali, ènilai atèna ghâllu. Mon, salama apasa kènto atèna bhâghus, adâ' ma'siyat, adâ' dengghi, adâ' hasad, adâ' takabbur, adâ' riya' bân samacem, nèka orèng sè ètarèma ibadana sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân malarat, Pak, panyakèt atè kènto sama. Laènan bi' panyakèt lowar. Mon panyakèt lowar, sampèyan sè arowa. Sampèyan sakè' socca, sampèyan sè nangès. Sampèyan kè' ghighi, sampèyan sè nangès. Mon sampèyan andi' sakè' atè, tatangghâ sè arowa. Tatangghâ sè arowa. Mon sampèyan sakè' bhâdhânna dhibi', sampèyan sè arowa. Tatangghâ. Mon sampèyan bâlkot atè, tatangghâ sè arowa. Cè' bâlkot tatangghâ. Cè' dengghi tatangghâ. Nèka sè maksod. Mangkana para kasempadhân kaulâ amoljâ'aghi, kaulâ bi' sampèyan ngèrèng. Bhâghus ghâlânon-ghâlânon. Kaulâ bi' sampèyan kènto andi' pamor è langngè', Pak. Kèng mastè bhâghus, kènto bânnè kèng rang-karangan. Bâsto ustad nèko bhâghus, kèng è langngè' bhâghus. Bâdâ orèng, apa orèng sè kampong bâji' kabbhi, bâdâ nèka. Adâ' sala, ta' tokan, kèng, ma' orèng keramat kabbhi. Nèka andi' pamor kotor, ya. Nabi adhâbu, "Ma min abdin illa wa lahu sutun fis sama." Adâ' sèttong manossa kecuali andi' pamor neng malaèkat alam attas. "In kana hasanan wudi'a fil ard," mon rassana malaèkat è attas ghântheng, èsabâ' neng bhumè jhughân ghântheng. Malaèkat ajhâleng, "Wah, ustad, oh, bhâghus ka tatangghâ, abhânto èlmo, niyat madrasah, bhâghus dâ' orèng kampong bân samacemma. Bhâghus sampurna." Wah, tatangghâna ustad, wah, adâ' kadhi sapè, kok. Coba engko', la bâ' orèng bâji' kabbhi, makè ngèrèng. Kaulâ bi' sampèyan terro pajhâ dâ' manossa, terro èhormat dâ' manossa. Oh, ta' osa dhâddhi kalèbun, ta' osa soghi, ta' osa. Bhâghus, ya. Sampè' malaèkat alasan bhâghus dâ' kaulâ bi' sampèyan, mon malaèkat alasan bhâghus, kaulâ bi' sampèyan tennang odi' neng kampong. Lepas orèng lèbur kabbhi, orèng bhâghus kabbhi, malar mandhâr teppa' dâ' kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin. Allahumma. Oh, berdua napa, Pak? Dhâbuna Kanjeng, dhâbuna Imam Az-Zahabi, "Man aslaha ma bainahu wa bainallah, aslahallahu ma bainahu wa bainan nas." Pasèra orèng sè mabhâghus hubungan dâ' Allah, mestè bhâghus hubungan dâ' tatangghâ. Napa hubungan dâ' Allah? Ibadah. Ngèrèng mabhâghus ibadah, kaulâ bi' sampèyan awudu pabhendher, abhâjâng pabhendher, awirid-wirid ongghu, adzikir ongghu, jhâ' kala yen-ayen. Kèya awudu rèng Krambang sakejjhâ', set-set enga' sesek la marè. Enga' paghânteng awudu, ajhâr dâ' para ulama, ajhâr dâ' para ustad. Paghânteng, la ibadah nèka mon èpaghânteng, insyaallah kaulâ bi' sampèyan ghânteng kabbhi, dâ' na' poto, dâ' kabinè, dâ' kalowarga. Rèng wali bâdâ sè adhâbu, "Inni la a'rifu maqami indallah min zaujati wa dabbati." Engko' tao tang ibadah neng ajunanna Pangèran lèbât tang binè bân tang jhârân. Mon tang binè la ngampol, engko' berarti bân tang ibadah korang ka Pangèran. Ètorèn. Mon bâdâ ana' malanggar, ana' langka, berarti tang wirid korang bhendher mano. Nèka pangaruh dâ' kalowarga kaulâ bi' sampèyan. Rèng wali kèto adhâbu, mon tang jhârân apeddhân, mangkat ka lao', èsoro ka dâjâ, abhiru ka tèmor, apeddhân, ta' toro' oca', berarti tang ibadah korang dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makè ngèrèng, ibadah beccè', wudu. Bisa jadi kaulâ bi' sampèyan gagal atanè, tokar bârâ' tèmor, wudu barang teppa'. 10 taon wudu sala. Sènga', atanè. Makè dâ' pottrana, makè dâ' kompoy sè mondhuk madrasah, sè mondhuk atau sekolah madrasah. Cong, mangka lambâ' ta' sakola, na'. Ayo, apa engko' ajhâr wudu? Ya, ajhâr engko' pernah wudu, ya, Cong, apa ya, Ustaz? Ajhâr. Sènga' sumber kaluwâdhân kaulâ bi' sampèyan, ibadah korang teppa', dâ' ka. Wudu korang teppa', bhâjâng korang teppa', pasa korang teppa'. Kanjeng Nabi, Imam Ghazali adhâbu, "Sapa sè bhâghus ibadah, bhâghus hubungan kaulâ misalkan keluarga bân bhâlâ tetangga." Amin, Allahumma. Pon sè terakhir, "Man aslaha amra akhirati, aslahallahu amra dunya." Pasèra orèng sè mabhâghus parkara akhèrat, maka bhâghus parkara dhunnyana bi' Pangèran. Rosogi, mabhâghus akhèrat. Ghellâ' ngèrèng. Molaè samangkèn kaulâ bi' sampèyan, jhâ' padhâ. Bâdâ orèng ngèko' dhunnya malolo. Ghun mella' tèdung langsung enga' ka sapèna kandhâng, iyâ. Kita awènèt, kita adzikir, kita awudu, kita asikap, langsung enga' pèssèna koko. Emmas nèka kabbhi bâdâ, sè adhâghâng sè kasabâ. Yâ, torè sampèyan nyarè dhunnya, ngèrèng, èmbângèn rè-sarè, pènga' sè matè. Bilâ engko' matè? Pènga', ra-kèra sapa sè nyèkola engko' mon matè, ra-kèra apa tang ana', apa tang pènga'? Ra-kèra sapa sè toron dâ' tang kobhurân, ra-kèra engko' mon matè, apa tang ponakan? Kemma sè palèng bellas ka sèngko'? Nèka pèkkèr nè' sè onè'. Para asarèna, ra-kèra engko' bâ' salamet paghi' neng kèyamat. Atau bi' sapa paghi' neng kèyamat? Ra-kèra bâ' langsung lancar maso' sowarghâ. Nèka ngèn sè onè', nèka sè onè'. Tèghâl enga' ka pèssè, enga' ka dhâghâng, yâ torè. Kèng, rè-sarè kènto èmbângèn, terros bâkto enga'. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, diskusi sapa orèng sè enga' ka dhunnya malolo, pèssè malolo. È sabâ bhunta pèssè, è pasar bhunta pèssè, è masjid kè bhunta pèssè kadhâng. Berapa seneng dikè'è, Bu? Torè laèn, bâdâ masjid, bâdâ pasar, bâdâ sabâ. Terros bâkto enga' dâ' akhèrat, terros bâkto enga' dâ' ibadah. Ngèrèng kaulâ bi' sampèyan dhâbuna Allah, mon pas dhunnya, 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 bi' engko' èpatama'a ka dhunnya. Èpanabâ ka dhunnya, padâ bi' macan nabâng keddhâng. Kèng bânnya' orèng neng TV mon macan nabâng keddhâng. Adâ' ojhân nabâng dhunnya, padâ bi' macan nabâng keddhâng. Allah adhâbu, "Tapè bâkto sè ollè apa cangko'?" Maka nabâng sakuat tenaga dâ' ka dhunnya, padâ bi' macan nabâng keddhâng, mon bi' engko' rejhekkèna 10 juta, bâkto 10 juta. Yâ. Ta' kèra. Tapè sapa sè enga' dâ' patè, enga' dâ' akhèrat bân samacemma, ta' enga' ka dhunnya malolo, bi' engko' èbâli'â. Dhunnya èpanabâng orèng dhiyâ padâ bi' macan nabâng keddhâng. Kan bânnya' para ulama, rèng-orèng ahli dzikir, enga' dâ' akhèrat malolo, nangès malolo sè matè bân samacem. Entar ka tatangghâ, tanya pèssè, mau pèssè. Ka tatangghâ mau pèssè. Kita maèn ka tatangghâ, kita maèn ka kanca. Nunggu bisnis. Èpaghâmpang bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngèrèng. Kaulâ bi' sampèyan mon terro lancar rejhekkè, terros bâkto enga' ka patè. Lancar pèssè, rejhekkè, na' poto bân samacemma, terros bâkto enga' ka akhèrat, marè kaulâ bi' sampèyan ètabâng bi' dhunnya sè halal, èpasalamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Allahumma. Pon, sè palèng akhèr, kaulâ lèyong dâri panjhennengngan, di pala kesempatan kaulâ amoljâ'aghi sadhâjâ sè mas dâri adâ' nèko malarat. Namong sè malarat, malarat parkara, mon ollè partolongan Allah bhâkal dhâmma. Bhâkal dhâmma. Kaulâ kèya bâri' awiridan dâ' panjhennengngan, nèkè ketika hajat èkasalamet lancar urusan. Napa? Ya Rahman, ya Rahim. 100 kalè sobbhu. Nèka sebelum alako ponapa? Sebelum ka sabâ, sebelum ka pasar, "Ya Rahman, ya Rahim, ya Rahman, ya Rahim, ya Rahman, ya Rahim." 100. Nèka lancar urusan kaulâ bi' sampèyan bân sa'at samarèng. Nèka bhender, "Ya Rahman, ya Rahim, ya Rahman, ya Rahim." Pon. Mon pas 100 sabbhân lèma' bâkto, Pak. Marè sobbhu 100, marè dhuhur 100, marè asar 100, marè maghrib 100. Sakejjhâ' nèka sampè' samèt. "Ya Rahman, ya Rahim, ya Rahman, ya Rahim, ya Rahman, ya Rahim." 100. Nèka salaèn èpateka hajat, èpalancar urusan, bhârâng berrâ' èpadhâmmang. Sè berrâ' ka tatangghâ dhâmmang ka sampèyan. Andi' cobâ bi' tatangghâ padâ, cobâna 1000, sampèyan 1000. Dâ' tatangghâ berrâ' pantag apa, dâ' sampèyan èpadhâmmang. Palèng jhâlân, palèng ghâmpang bân samacem. Nèka mon sampè' 500 bhârâng. Ya Rahman, ya Rahim, ya Rahman, ya Rahim. Pon. Nèka bisa tello' cara. Ya Rahman, ya Rahim, 100 bân sobbhu. Nèka palèng ghâmpang, bisa ya Rahman, ya Rahim, 100 bân palèng bânnya'. Khusus hajat sè malarat, nèka 348 marè asar. 348 marè asar, ya, teng asar bân maghrib. Bukka' sèra lagi. Bâca neng yata. Awirid ètanyaan. Ya Rahman, ya Rahim, ya Rahman. Niat napa, Bu? Misalnya kalampa'an, sè andi' rajâ terro bhâkal polè, sokam, sokam. Allahumma sholli ala Muhammad. Ini kan, ya Rahman, ya. 348. 348. Nèka bi' ulama, napa iya, kan, arba'ina yauman. 40 arè, ta' kèra 40 arè, ta' kèra. Mon rèng binè' tinggal sè neng tanèyan, Bu, sampèyan rompot aurat, tinggal neng ngèrèm è budina roma. È budina compo' ngèrèm, è neng dâpor è budi, ya Rahman, ya Rahim. Sè andi', sè anong ka ata', la bukka' sampèyan, neng budina dâpor, bâ' semacam ta' kèra orèng, ya Rahman, marè asar. Cè' sampè' maghrib, 340 bân. Nèka tello' cara, ya Rahman, ya Rahim, imma 100 kèraku, imma 100 bân marè bhâjâng, imma 340 bân, ya asar bân maghrib. Mangkana kaulâ pessen sè terakhir, Bu, Embu', dâggu' mon bâdâ lakèna sampèyan awirid, bân terro mon kuncèng, tako' abhâkal polè. Allahumma sholli ala Muhammad. Bu, sampèyan kaulâ amolja'aghi, nèka mungkin sè bisa atorraghi bân kaulâ è sa'at malem mangkèn. Atas sadhâjâ sala lopot korang langkongèpon nyo'on sapora tadâ' bâtes. Akhiran, wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahirabbil alamin. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.